In a day of my life, watch until the end. Hindi man kayo magsisisi man. Tambay lang ako, pero may pangarap. Kaya samahan niyo ako na abutin yun. Bago an tanan, mga kakuyatab, siyempre, ari kami ha may Lumbia, kay magpapalit anay kami hin bugas ngadi, nga badaw, nga waray naman kami ni bugas. Siyempre, umagi anay kami didi ha bag-o nga tindahan, ngadi ngani nga part nga agian pakadi ha may Hugpa. So, ari kami di pumalit hin bugas. So, damo nga salamat ak ate kay naghatag gid paralit hin bugas, nga badaw. Ngan dito dapita, mga kakuyatabs, kay nakapili naman kami, aw adi usa ka sako namon papaliton kay para madugay-dugay nini maubos. Okay, tapos naman kami makapalit kay ginbilin la anay namon kay mapakadto anay kami ha may biliran yana. Bago an tanan, mga kakuyatabs, kay didi dapita kay nagbiyahe naman kami pakadto. Aw badaw, diri la humamay hin kawapaso hin panahon, pero sige la kontra it nagbabagyo. Namon ngay-an pagbubuhaton yana, mga kakuyatabs, kay mamalit kami namon mga kailangan nga paraliton. Pero bago an tanan, mga kakuyatabs, mapakadto anay kami ha may center kay mapa-check up daw kuno anay mama. Ngan siyempre, hin pira ka tuig namon napabiniyahe, nakaabot na gihapon kami ngadi may sentro, ngan didi dapita, humawas na ako. Ngan siyempre, nagburbaktas na kami pakadi kay mapakadto na kami ha may Baubau. Bago ngay-an tanan, mga kakuyatabs, nagsiring ngay-an namon didi, waray ngay-an doktor niya pa kun alas 3, pero sumaka la gihapon kami. Di man kami nahumati, so saka la gihapon para may secure ba naton nga kun may doktor ba o waray. So, didi dapita, mga kakuyatabs, kay nanaka naman kami didi may sentro. Pagkasulod namon didi, mga kakuyatabs, badaw, nagmimiringaw man ini sentro, bagan waray man hapit tawo ngadi. Ngan siyempre, sumulod na kami didi dapita. Pero an siring ngadi ha amon, waray kuno doktor, bangin niyan pa kuno alas 3 or buwas na la kuno. So, nanlingkod anay kami di kadali. So, after ito, mga kakuyatabs, kay mangagawas na kami di dapita, kay waray pa man gud doktor. So, buwas na la, mabalik na la kami ni buwas. So, di dapita, mga kakuyatabs, kay nanlusad naman kami, kay mapakadto kami ha may merkado, kay mamalit kami hin sura. Kay waray sura, baga di na dapita, kay gutom na la ako. Ngan pagkaabot namon kami merkado, mga kakuyatabs, nanhawas dayon kami motor, tas nagkadayon kami di, kay mamimili kami hin sura namon gusto paliton. Nga badaw, mamimili, pero kamamahal, pero asya gud ito, kay waray na barato ini nga paliton, tanan, mahal na, kay waray na ngani na tag-20 nga bugas. Asa na ang pangako mo na tag-20 per kilo? O, ayaw na pag-istorya do, kay bangin ka mabusaan. By the way nga pala, mga kakuyatabs, damo salamat han akon mga followers, ngan solid supporters nakon, han gusto magpa-flex, aw, sipagan niyo diyan sa baba para ma-flex ko kayo. At syempre, kay didi dapita, mga kakuyatabs, kay nagpili-pili ako dito, hindi ko talaga, ano, hindi ako makapili ng maayos kasi maraming pagpipilian. Aba daw, nga diri la humamay. Aray ko, bangus man it pinakamarasa. So, han waray pa makakadi ha merkado, han biliran, so, pakadi na kamo, pamalit na kamo di, barato la. Libre ra an pagkadi, pero may bayad an pagpalit. Pagkahuman namon ha may merkado, mga kakuyatabs, kay na akon pag-umangkon, kay makulit man gud hin tuda, kay nakadi pa ha may Laray, kay mamamalit hin shades. Asya gud in nag-uulit ako na, nga nagmaaram na mamurma-purma. Ako ngani, diri ako namumurma, it akon pag-umangkon, nalulupigan pa ako. Agoy, pastilan. Diri la humamay. So, nagpalit din hin shades, kay pagkataod-taod, kinakabiling na din hin pusil-pusil. So, asya gud ito, di ko ngani din papalit, kay waray kwarta lagi. Pero kay diri man gud napadiri, aw, kay siyempre, waray mahimo an dada kun diri mapalit na gud la. Kay diri man nadidid an karuyag, tanan man an karuyag in gusto matuman. Siyempre, asya man iton bata, kay siyempre, minsan lang tayo maging bata, kaya ibigay na ang gusto. Okay, pagkasulod niya didi, mga kakuyatabs, kinakita man niya ni nga pusil-pusil nga hilaba. Hilig gud hin hilaba, di ka la magpulis pagdako mo. So, asya din niya gusto, ngan didi dapita, kay pagkakita ko an presyo, agay balaw, kamahal, tag 320, o. Ta, ay akon siring nga, ayaw anay pagpalit ito, kwarta, kwarta. Pero kay diri man gud napatuman, aw, waray gud kita mahimo ini. Kay dapita, ako nangin guyod para manggawas kami di may Laray, kay baga waray ako kwarta, siya ko ayaw la pagpalit ito pusil-pusil. Pero waray ko nagpadiri, bumalik gud gihapon kami. O, yana, malipayon na. Kinapalit na niya karuyag gusto bil paliton. O, ano na, yana, di ka na nakakasa, kay matig-a kasahon. Hala, sige. Adi ka na ta ako magpipinakasa ito nga pastilan. Siyempre, mama nga di, namalit la hin planggana, kay para manlaba, may-ada masusudlan. Ay, siyempre, nagpalit hin payong, kay tungod din nga panahon, kay mapakapaso. Ngan shout out na la kita din sa nagtitinda. So, kun hin-o gusto magpa-flex dida, o, flex na la kamo dida. So, damo nga salamat, pakadi la kamo ha Laray, kun gusto niyo pumalit kamo di, aba daw, damo di, iba-iba la nga klase. So, asya ito, mga kakuyatabs, taman la din aton video, kay baga hilaba naman ini, damo nga salamat ha iyo. Bye.